Ӕмбырды хайад райстой парламенты фыццаг ӕрсидты депутаттӕ. Цытджын ӕмбырд байгом кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Уый йӕ раныхасы фыццаджыдӕр бузныг загъта нӕ паддзахады арӕзты фыццаг къахдзӕфтӕ чи арӕзта, уыдонӕн. Президент загъта, ацы ахсджиаг къахдзӕфӕй мах ӕнӕхъӕн дунейӕн кӕй загътам ӕмӕ фенын кодтам, мах кӕронмӕ кӕй ацӕудзыстӕм, цӕмӕй уӕм сӕрибар хӕдбар паддзахад. Дорогие друзья, мы помним каждого, кто стоял у истоков этой борьбы, кто отдал свою жизнь за свободу и независимость Южной Осетии. Событие, которое происходило в этом историческом зале нашего парламента, стало поворотным моментом, заложившим основу для строительства суверенного государства Республики Южная Осетия. Провозглашение независимости не было случайным или сиюминутным решением. Этот важнейший политический шаг стал логическим продолжением борьбы осетинского народа за свое отечество, за право на свой национальный язык, свободу и самоопределение. На протяжении десятилетий Южная Осетия сталкивалась с попытками насильственной ассимиляции, жестокого подавления и всяческого ущемления прав. Грузинские власти отказались вести цивилизованный диалог с Южной Осетией, обратившись к языку угроз, ультиматумов и военного насилия. Кульминацией тех событий стала вооруженная агрессия начала 90-х годов, когда нам пришлось с оружием в руках защищать свой дом, свое право на жизнь и свободу. В условиях войны и постоянной угрозы нового геноцида нашему народу не оставалось иного выбора, кроме как взять на себя ответственность за собственную судьбу и жизнь будущих поколений. Декларация о государстве о суверенитете, принятая в сентябре 1990 года, Декларация независимости, принятая в декабре 1991 года, наконец, референдум, состоявшийся в январе 1992 года, явились последовательными этапами формирования правовой основы независимости нашей страны. Поколение, создавшее республику, жертвовало всем ради будущего нашего народа, ради того, чтобы наши дети могли расти в свободной и безопасной стране, уверенно и без страха смотреть на мир. Принимая акт независимости 29 мая 1992 года, народ заявил всему мировому сообществу: мы существуем, мы живы, мы готовы идти до конца ради свободы. 33 азы рацыд ӕмӕ уый ӕрмӕст рӕсугъд нымӕц нӕу, фӕлӕ бӕрӕгӕй зыны фидар къахдзӕфтӕй размӕ кӕй цыдыстӕм ӕмӕ абон дӕр цӕуӕм, загъта паддзахады сӕргълӕууӕг. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт ист ӕрцыд Гуырдзыстоны националистты рдыгӕй ӕппынӕдзухӕй терроры уавӕрты. Уӕлдӕр Советы уӕнгтӕ ацы фӕндон рахастой Хуссар Ирыстоны адӕмы хъуыдыйы бындурыл. Ныр нӕ республикӕ у хӕдбар ӕмӕ нымад паддзахад. Мах размӕ цӕуӕм ӕмӕ нын уыцы хъуыддаджы стыр ӕххуыс кӕны нӕ сӕйраг стратегион партнер Уӕрӕсейы Федераци, банысан кодта президент. Абон та нӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй алы ӕмбӕстаг дӕр нӕ республикӕйы цӕра хорз уавӕрты. 33 года Республика Южная Осетия прошла сложный, но достойный путь. Мы добились значительных успехов в государственном строительстве, создании эффективных институтов власти, укреплении обороноспособности. Благодаря поддержке наших стратегических партнеров, прежде всего Российской Федерации, мы смогли восстановить экономику, значительно улучшить социальную сферу и инфраструктуру. Наши школы, больницы, дороги, новые жилые комплексы – все это свидетельство неуклонного поступательного развития нашей страны. Мы имеем возможность и уделяем неизменное внимание развитию социальной сферы, образования, здравоохранения, культуры, сохранению нашего уникального языка и традиций. Одним из важнейших направлений нашей работы является укрепление международных позиций Республики Южная Осетия. Мы благодарны тем странам, которые признали нашу независимость и установили с нами дипломатические отношения. Мы стремимся активно развивать сотрудничество и с другими государствами, действуя в соответствии с принципами международного права. Нашим главным естественным внешнеполитическим приоритетом является укрепление отношений союзничества и интеграции с Российской Федерацией. Благодаря помощи Великой России мы отстояли свободу и независимость. А сегодня успешно возрождаем экономику и уверенно строим правовое демократическое государство. Россия была и остается для нас гарантом безопасности, основным партнером в экономическом и социальном развитии. Мы с Россией, и это единство навсегда. Парламенты уӕды депутаттӕй бирӕтӕ, хъыгагӕн, не хсӕн нал сты, ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сын иу ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой сӕ рухс нӕмттӕ. Ӕхсӕнадӕмон ӕхсӕнады змӕлды Высший совет Осетины сӕрдар Фриаты Хъазбег раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн ӕмӕ банысан кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны фыццаг къухдариуӕггӕнӕг Хъуылымбегты Торез Гуырдзыстонимӕ конфликт ӕруромыны тыххӕй цы хайбавӕрд бахаста, уый фӕрцы Республикӕ Хуссар Ирыстоны территоримӕ ӕрбакодтой фидауынгӕнӕг тыхтӕ. Разрешите поздравить от имени руководства общественной организации общественности Северной Осетии, братский народ Южной Осетии с днем принятия акта независимости. Я попросил слова, потому что вот эти годы я непосредственно был свидетелем этих событий, когда Торез Георгиевич возглавлял республику. Вы знаете, что его не сломили за стенки грузинского гестапо. Вот он был признан человеком года. И в его, вот, во время его руководства республикой, знаете, после принятия акта, в общем-то, грузины залили кровью всю республику. Страшно еще творилось. Вот, и благодаря вот деятельности Тореза Георгиевича, непосредственному участию, сюда были введены миротворческие силы. Буквально через 2 месяца после принятия акта независимости, 14 июля, ввели миротворцев. Это величайшая заслуга этого человека, и мы должны помнить. Нам осталась только память, понимаете, память, и мы должны помнить. Парламенты уӕды депутаттӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой уӕды цауты фӕдыл. Профессор Битарты Зоя банысан кодта, ацы ахсджиаг цауыл кӕй цин кӕнӕм не ппӕт дӕр. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, алчидӕр тырныдта ӕрмӕст хӕдбардзинад райсынмӕ нӕ, фӕлӕ ма национ культурӕ ӕмӕ ӕвзаг бахъахъхъӕнынмӕ дӕр. Нӕ цытджын уазджытӕ, нӕ фарнхӕссӕг депутаттӕ, уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Абон ам иууылдӕр кӕй ӕрбатымбыл стӕм ӕмӕ уыцы стыр ахсджиаг бӕрӕгбоныл кӕй цин кӕнӕм, уый у ӕцӕгӕйдӕр банысан кӕнинаг. Адӕмон ныхӕстӕ хуымӕтӕджы арӕзт не рцыди, ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ, ӕмӕ нын ахӕм знагӕй кодта нӕ сыхаг, фӕлӕ уый тыххӕй мӕ ирон ӕвзаг сӕфтис. Ӕмӕ уыцы заманы Тъехты Юля куыста ӕртыккаг секретарь кӕд нӕ рӕдинуат обкомы. Тъехты Юля мӕрдты рухсаг уӕд, Занаур Николаевы мӕрдты рухсаг уӕд. Уыдон ӕмӕ Хуыгаты Резо ацы ӕртӕ адӕймаджы афтӕ ӕнгом ӕрбалӕууыдысты ирон ӕвзаджы фарсмӕ ӕмӕ сарӕзтой лингвистикон къамис. Ӕмӕ уыцы лингвистикон къамис арӕзт ӕрцыди 110-ӕм азы, 1910-ӕм азы. Ӕмӕ тох кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон дӕр. Фӕлӕ бауырнӕд, иу 1919-ӕм азы 11-ӕм сентябры мыхуыр ӕрцыди, мыхуыр ӕрцыдис нӕ газеты мӕнӕ ахӕм уац. Уыцы уац уыди, нӕ стыр ахуыртӕ иууылдӕр ӕрфыстой Людвигеттӕмӕ. Иууылдӕр мемӕ Людвигеттӕмӕ сӕ къухтӕ ӕрфыстой ӕртӕ ӕвзаджы хъамой паддзахады. Мах не сразы стӕм. Уымӕн гӕнӕн нӕ уыди. Мах уыди дыууӕ ӕвзаг, уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзаг. Мӕ гуырдзиаг ӕвзаг мах дӕр нӕ кодтаид. Уымӕ гӕсгӕ та райдыдтам ногӕй ноджыдӕр тох кӕнын. Мы руководствовались не только теми обещаниями, которые давали в своих предвыборных выступлениях, но и ситуативной обстановкой. Вот. Время было действительно смутное, развал единого государства и определение своего будущего, будущего народа Южной Осетии в новых политических реалиях. Вот. И поэтому, когда мы после 26 декабря назначили дату референдума на 19 января, мы руководствовались несколькими соображениями. Во-первых, этот референдум должен был подтвердить волю народа, потому что нас называли кучкой сепаратистов, хотя сепаратизм был главной отличительной чертой грузинского тбилисского руководства, да, и то, что 99,9% Население Южной Осетии проголосовало за А. Независимость Южной Осетии как государства, Б. Как желание войти в состав Российской Федерации. Вот. И это стало для нас, с одной стороны, как охранная грамота, с другой стороны, наложило на нас ответственность перед своим народом, чтобы мы уже 29 мая приняли решение о государственной независимости, базируясь именно на итогах референдума. Ӕстӕм ӕрсидты депутат Харебаты Ибрагим банысан кодта, ацы ахсджиаг бӕрӕгбон нӕ ног историйы ирд цау кӕй у. Уый ма бузныг загъта, йӕ рӕстӕджы нӕ паддзахадӕн бындур чи рывӕрдта, уыцы областон советты депутаттӕ, адӕм ӕмӕ хъӕбатыр фӕсивӕдӕн. Мӕнӕн абон мӕ бон нӕу, ӕмӕ фыццаг ӕрсидты депутаттӕн стӕм созывы парламенты депутатты номӕй стыр бузныг ма зӕгъон, абон нын фадат кӕй ис, цӕмӕй ирон мыггаг хӕссӕм, бар нын кӕй ис, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурӕм, уый тыххӕй. Нӕ фыццаг ӕрсидты депутаттӕ нӕ уымӕ кӕсгӕ ӕмӕ сӕхи сӕрмагонд хъысмӕтыл нӕ ауӕндгӕйӕ ахӕм ӕнӕмӕнгхъӕугӕ къахсӕф сарӕзтой, уӕд абон махӕй бар никӕмӕн ис, цӕмӕй нӕхи пайдайы тыххӕй ӕмӕ нӕхи ӕнӕраст къахсӕфты тыххӕй ӕвсы бындур иу гыццыл дӕр фӕсудын бауадзӕм. Нӕй нын бар абон нӕ хӕдбардзинад кӕсы у ирон тугӕй хатт, ӕмӕ иу гыццыл дӕр бар радтам искӕмӕй, цӕмӕй йыл батызӕрдыг кӕна. Ӕмбырды кӕрон ӕрӕмбырдуӕвджытӕн музыкалон лӕвар бакодта адӕмон инструментты паддзахадон оркестр «Айзӕлд». Оттаты Алена Коцты Аида, Владислав Пащенко, Татата Оксана, информацион рауагъд абон.